Ya. Kapalanya ya. Urang kakalapan mata sudah. Oh, pina nyuruh Allah. Berarti iblis tidak melaksanakan suruh. Nah, apabila tidak melaksanakan suruh, berarti iblis ini tidak berfikih, tidak mempunyai fikih. Nah, kada bapikih, batauhid aja, tapi kada bapikih, bahakikat aja, tapi kada basyariat. Iya, ini iblis. Tiap-tiap orang yang hakikat kada basyariat, iblis. Maka apa kata Allah, wa kana ai fi ilmillah, di dalam tafsir Jalalain, minal kafirin. Karena di dalam ilmu Allah di azal, ini iblis ini kafir. Tandanya kafir, kada mengerjakan suruhan Allah. Jadi setiap siapapun yang meninggalkan suruhan Allah, kafir. Dalilnya wa kana minal kafirin. Paham? Jelas? Nah, itu nang lalu berkata Imam Junaid Baghdadi, "Man tasawwafa bi ghairi tafaqquhin faqad tazandaqa." Siapa hanya tasawuf aja, hakikat aja, kada bapikir, kafir zindik. Itu kata-kata itu diambil daripada nang tadi, wa kana minal kafirin. Ulumuna hadhihi ma'khudzatun minal kitabil aziz wal ahaditsis sahihah. Ujarnya ahli tasawuf, semua ilmu nang kami ini ada dasarnya Quran dan hadis. Hadis. Artinya apabila orang tidak mahir Quran dan hadis, tidak sanggup menjadi guru. Itu artinya. Mahir dulu usul tafsir dan tafsirnya. Mahir dulu usul hadis dan hadisnya. Jangankan handak mahir usul hadis dan hadisnya, usul tafsirnya, membaca aja huruf Quran sudah salah. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Angin. Macam apa ini? Allah menyuruh Quran itu bertajwid. Nah, jadi apabila kita kada bertajwid membaca Quran, sudah jadi iblis kita. Sebab kada mengerja suruh, walaupun musyahadah kita itu luar biasa. Walau sudah bisa terabang di atas apa? Hawa seperti burung. Walau berjalan di atas banyu seperti serayu. Kapal. Walau ke masyrik, ke maghrib, sedetik seperti iblis. Oleh sebab itu, keramat-keramat nang adat, khawariqul adat, tidak ada artinya sama sekali pandangan urang-urang yang benar. Adapun keramat yang betul-betul keramat adalah istiqamah, yaitu fikihnya bujur, tasawuf dan tauhidnya bujur. Atau dengan kata, fikihnya ahli sunnah wal jamaah, tasawufnya ahli sunnah wal jamaah, dan tauhidnya ahli sunnah wal jamaah. Nah, itulah urang nang bujur-bujur. Faqad tahaqqaqa. Wa man jama'a bainahuma faqad tahaqqaqa. Oleh sebab itu, kalau iblis tadi berjanji seumur hidupnya ini menyesatakan kita, kita handaknya berjanji jua tak akan mau disesatkan iblis. Walaupun iblis itu basurban nang kaya tanggui, batasbih nang kaya bigi peler. Kita kada mau tertipu. Kita harus memandang fikihnya bujur kada, tasawufnya bujur kada, tauhidnya bujur kada. Handak mengetahui kebenarannya orang ini kada bisa sekaligus. Harus kita temani dulu. Kadang-kadang 10 tahun baru tahu kita, oh, ini orang ini emosi. 10 tahun hanyar tahu timbul emosinya. Hanyar tahu kita, ini iblis, ini lain manusia. Paham kah? Nah, itu. Jadi ini syariat nang maatur siapa? Allahu. Kan Allahu fa'il bagi syara'a. Hu mubtada muqaddam. Pabila urang kada mangalaksanakan syariat fikih, berarti urang itu kada mangarja suruhan Allah. Pabila kada mangarja suruhan Allah, apa artinya tauhidnya? Apa artinya tasawufnya? Kada berarti, malah kafir zindik urang itu. Bayannya keterangan ma tadi minal ahkam, yaitu segala hukum-hukum Allah. Nah, ini jadi hukum Allah itu peraturan dari Allah, bukan bikinan yang lain. Ini supaya tahu kita ini hukum ini adalah peraturan nang maaturnya Allah. Kalau kita menganggap ini guru nang maatur, nah biasa-biasa aja ya guru. Tapi kalau kita tahu ini Tuhan nang maatur, tinggal takwanya aja lagi. Takwa kah kada kah? Lamunnya takutan lawan Tuhan, musti melaksanakan lawan aturan Tuhan ini. Iblis ini kada takutan lawan Tuhan, buktinya kada mau melaksanakan fikih, yaitu usjudu. Usjudu itu kalau awaknya batunduk, itu usjudu awaknya. Kalau hatinya tawadu, nah itu tasawuf. Paham kah? Nah, itu. Jadi kita ini wajib tawadu kepada hukum Allah. Jangan kita menerima hukum Allah itu sangkal. Bah, jar ngalihnya Tuhan maatur sembahyang subuh ni pas nyanyamanannya guring. Ya kalo? Hah? Nyanyamanannya guring. Ujar nang sikung pulang, bah, uma Tuhan maatur sembahyang subuh ni jam sekian, padahal pas raramiannya final bulu tangkis. Kenapa jadi Tuhan maatur sembahyang asar ini jam sekian? Ya kakena aja sembahyang asar pukul 10 malam. Jadi sampat Indonesia lawan Cina final marabutakan Piala Thomas. Ujar nang ahli bulu tangkis, jangan menyangkali peraturan Tuhan. Jangan menyangkali. Kalau sudah Tuhan mengatur begitu, ya udah. Hah? Tuhan mengatur nang kaya itu sudah. Hukum sudah nang kaya itu, napa lagi? Oleh sebab itu, apabila orang memakai hukum yang lain dari hukum Allah, maka titel orang itu dalam Quran ada empat. Pertama, "Wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humudz zalimun." Yang kedua, "Wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humul fasiqun." Yang ketiga, "Wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humul kafirun." Yang keempat, "Afa hukmal jahiliyati yabghun." Jadi pertama orang itu zalim, kedua fasik, ketiga kafir, keempat tolol. Bah ngalih banar kawin jar. Basarang mancari walinya. Basarang mancari saksi, saksinya kada sembarangan pulang nang adil. Lamun nang bubuhan riba, bubuhan macam-macam nitu kada kawa jadi saksi nikah, kada sah nikahnya, ya kalo? Ya kalo? Urang fasik jadi apa? Jadi saksi kada sah nikahnya. Saksinya kada ada. Lain nang meneken aja, nang meneken itu meneken urangnya. Nang menyaksiakan tu nah. Oleh sebab itu kita bakiau urang banyak. Nah, bemek pulang supaya nang mendangar tu jadi saksi sudah, nang meneken tu, mun berataan meneken kada muat kertasnya. Ya kalo? Biar aja si fasik nang meneken, biar aja apa, mun kada disuruh neken, bulik nih, kada umpat makan, bulik. Nah, tersinggung tu pang. Padahal parut sorang buruk makanannya. Kada haram, haram itu makanan. Munnya kada sah nikahnya, mun kaya apa kita bakumpul bini? Saksinya fasik, walinya fasik. Iya nang lalu diakalani ta. Kita baca barataan bimbai. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwa wa atubu ilaih. Astaghfirullahaladzim. Talu kali. Hanyar. Syekh Al-Alim Al-Fadil Haji Muhammad Hudari, ankahtuka wa zawwajtuka binti Nurhanna bimahri 10,000 rubiyah halan. Nah. Senyum bibir seksi. Munnya ada tu dari makai amas di situ nah. Tu amas kah inggih, pacul dulu ja. Biar kada dipacul kada apa-apa jua. Pengantin ni biar fasik kada apa-apa. Nang perlu jangan bautas amas, si saksinya nih lawan si nang mawaliakan tadi nih. Nang ankahtukanya, wa zawwajtukanya. Nah, itu batiga nih, itu nang perlu. Itu ada dalam kitab ngarannya Masalah 10. Ada pertanyaan, ada jawabannya. Ada lah bisi kitabnya Masailul Asyri. Nah, ya kalau kita ini ya tu pang kada. Bah sudah tamat baca Fathul Wahab, rasa alimnya sudah. Sangkan kitab tak habis ingin situ aja. Banyak kitab nang sahih pulang muktabar, nang mangarangnya bakaramat pulang urangnya. Nang mangarang pamadihinan lain urusan. Jelas sudah. Jadi kalau Tuhan maandak hukum subuh itu sembahyangnya jam 5 kurang seperapat awalnya, akhirnya jam 5.30 umpama dalam ilmu falakiyah, ya kan? Ya sudah, senang-senang aja kita menerimanya itu sudah. Biar mata kalap sembahyang aja, kinumi kopi dulu. Ya kalo? Hah? Bawa mandi dulu. Bawa mandi dulu. Sigar tak segala-galanya. Mun sembahyang nang wajibnya ya Allah lah, nang wajib jua nang kada suruh nang sunat tu nyawa barang-barang aja. Biar kada manggawi, kada mamukuli jua lah nyawa, nya sunat aja. Sembahyangnya kada kesah, ambil tapih sampel, bajakaus kada, bakupiah kada. Basajadah kada, sudah. Nah, udah barang aja sudah. Kan sunat aja kalau nang mintu, sunat aja nang model Nabi. Nang mintu pulang sunat. Barang aja nang. Barang aja sunat itu. Yang sunat tertinggal, ayo aja sudah. Asal bersunat aja. Kepalanya. Urang kakalakan mata sudah. Oh, final ujar Guru Saman Brazil lawan Argentina. Tahu jua Guru Saman tu sepak bola. Kasihan. Gara-gara nang duduk lawan sidin di sana, nang duduk bailang ke rumah sidin ni bakisah sepak bola, habis sidin tahu jua. Kasihan Guru Saman. Tahu jua di Argentina Brazil, tahu jua. Nah, jadi apabila hukum Tuhan itu sudah nang ini haram, kita sudah jangan sangka. Kita sudah asyhadu, aku naik saksi. Maknanya itu adalah di antaranya makna asyhadu tadi raditu. Nah, artinya aku ridho. Sudah Tuhan mengatur kayak itu, ridho aja sudah. Jakat diatur Tuhan sudah, apabila pekolehan seperempat puluh keluar. Si urang fakir miskin ini tahu menerima aja sakabat duitnya. Sorang bacari mau tumbang tumbalik. Si nang fakir ni menerima benar aja, jangan sangkal, memang sudah Tuhan, hukum Tuhan kayak itu, jakat keluar seperempat puluh. Jangan sangkal, ini sangkal aja, terimakan dulu jar. Artinya bulikakan pulang gitu tak? Ya kalau apabila beputing terimakan dulu tu artinya bulikakan tak? Buktinya mahnya diterima kada dibulikakan lagi. Tahun dudi kalainnya muncul. Bakalanan minta. Bah, kada kawa ai, unda jar, banyak banar bisi kulawarga, handak jua bagi-bagi ka situ. Ya kalo, mun nang sikung haja menerimanya semuanya, nang lain luput. Jadi baakal ai, tarimakan dulu sikung nini, tarimakan dulu, nini paham jua. Artinya bulikakan kena dibari sedikit. Mau jua nini, kanapa jadi mau? Nang lain kena pulang ka situ pulang, jadi inya tatuyuk dulu. Ya Allah, nah ini nang menangisakan Guru Saman. Guru Saman tu menangis, nang, nang macam apa nang unda nang. Ya ka unda kada tahu, kada jadi masalah, ini unda nih tahu. Gawian urang nih unda tahu. Macam apa unda? Handak managur, jadi kalahi, kada ditagur, lawan Tuhan kaya mapa. Guru Saman tu kan fuqaha tahu kah? Cuma urangnya khumul, kada mau nah menampaiakan bahwa sorang alim fikih, kada mau. Limbahnya arwah bapakku tah meninggal dunia, Guru Saman babisik, "Abah ikam kada hancur dalam kubur." Jar sidin. Sudah. Mangajian 60 hari, 60 malam di kubur. Silih berganti. Sasudah itu datang rombongan Ulu Sungai, guru-guru di Ulu Sungai. Bah datang ke sana berombongan sembahyang kifayah di kubur ayahnya. 60 hari sudah. Maka nang biasa di kita sini paling-paling 6 hari hancur mayatnya sudah. Aku batakun lawan Guru Saman, Guru Saman macam apa nih masalah ini? Dibiarakan aja kah urang nyambahyangakan kifayah di sini? Atawa ditangati kah? Ujar Guru Saman, urang nang manyumbahyang kifayah tu sajaman kah lawan ayah nyawa? Nggih, sajaman. Apabilanya sajaman, urangnya nang dikubur ni kada hancur, bulih sumbahyang kifayah. Haratnya pikih dulu sama. Kam handak tahu. Harayan Datu Kalampayan kada hancur jua dikubur. Tapi kita kada sampat menemuni, kada boleh kita sembahyang kifayah di situ. Ayo itu. Cuma urangnya kada mau menampaiakan nang sorong no. Arwah kai Guru Haji Sid Qadri nang awal-awal aku bemimpi badapat Rasulullah manyarupa persis arwah kai Husin Qadri. Persis. Aku takunakan nang guru Samanap, kenapa ulun bemimpi Rasulullah model kai, kai subarang. Husin Qadri ta, inggih. Nah, itu berarti zaman sekarang khalifah Rasulullah iya Husin Qadri, jar julak. Bari apa pikiran nyawa? Tahu ya lagi. Aku bakirim surat. Nah, cucunda minta amalan nang kira-kira kawa cucunda maamalakannya. Sampai surat ke tangan sidin, terdapat lawan sidin, disuruh sidin, diunjuk sidin. Aku kulihati amplopnya ditaku jua. Surat di dalam ditaku jua. Di balakangnya, di situ tulisan sidin memberi amalan. Amalan Imam Ghazali. Nah, aku tampaiakan nang guru Samanah. Nah, ambil kitab Sulamut Taufik. Buka halaman sekian. Pabila urang mangirim surat minta balasan, maka surat itu hak milik si nang mangirimi. Kada boleh kita hurupi, apalagi kita tinggal, kita ambil. Husin Qadri waraknya dibulikakan sidin amplop nita. Karena aku minta amalan, berarti bulikakan itu berataan waraknya. Sunyi ja urangnya. Saban malam Datu Kalampayan itu datang lawan Husin Qadri, padahal setahun sekali amun sidin ke Kalampayan kita. Kam dak tahu hubungannya. Di antara buktinya sidin khalifah Rasulullah, berapa kali ja sidin babacaan nang dibaca nitu-nitu jua, kalu pang urang dulak mandangar kada. Mun cara kita nini, mun kada dialih-alih dulak urang. Ya kalo? Mantap. Karangan sidin, Babul Haji, Kitabul Haji itu berapa kali mencetak? Sinapang mukmin, jar. Senjata mukmin. Ayo. Ya kalo? Nah, di mana berapa kali cetak? Mati kalo mun nyata-nyata khalifah Rasulullah zaman sekarang, minta lawan ini nyata saja. Barisin amalan Imam Ghazali. Awal-awal putuh Imam Ghazali. Sekali aku maamalakan itu ikam barabah di higa anu, di higa kindai, kindai banih, kindai banih barabah taguring. Bamimpi badapat Imam Ghazali. Persis arwah Guru Haji Sadri. Nah, tapi bejanggut. Itu ja lain Guru Sadri ini mati. Nah, takuni siapa sampian? Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali. Kesahakan lawan ayah. Ujar ayah, umanya batianan. Amunnya lahir, unda ngarani kena Ghazali. Ya, dingko Ahmad Ghazali. Ahmad Ghazali meninggal sudah 30-an tahun. Ada urang manabuk di higa situ. Rumbih kuburnya si Jalil, kalihatan tetap kapannya, apalagi awaknya sing hancuran. Tu kisah adingku Ahmad Ghazali ngarannya. Niniku Salbiah, ada urang manabuk di higanya situ, umanya Haji Samsul mati, batabuk di higa situ. Ya kah? Nah, rumbih tetap utuh jua puluhan tahun. Ayahku pang pulang. Sudah 20 tahun, anai-anai ada di atas kuburan. Dibuanginya di Haji Rusdi lawan Anang Bidin. Tu nah saksinya. Buanginya malam tu nah kaya anunya tu batu-batunya diangkatinya. Tabuknya anai itu sampai ka kada ka papannya ni ulin nang mana tu. Diungkapnya papannya ini belonjoran. Lawan kapan-kapannya lawan nininya. Paisannya kasih hancuran jua. Ini supaya tahu Haji Rahmah, Haji Ahmad, nang kaya itu ayah kita, nang kaya itu ading kita, kakaknya si Rahmah nah, jalat kakaknya si Rahmah. Rahmah ini pauncitnya, aku nomor satu, Rahmah, Rahmah Haji Rahmah, pendudinya. Jadi ini awal lawan akhir yang ada patangannya jali meninggal dahulu. Kada hancur. Urang bahari itu ikam ngaran sifat 20 nini lawan tasawuf nini, ya Allah, itu pang tadi bilang kada sing tulakan kalu. Lawan urang bahari itu baucap, tutuk hanyar sarakai. Artinya tuntut lalu dipakai. Itu urang bahari. Ilmu tambah dituntut lalu dipakai aja. Ini nang kada bismillahirrahmanirrahim kada. Kenapa masih emosi aja lagi? Maka sudah membaca Rahmanirrahim dua kali bulik lagi Alhamdulillah Ar-Rahmanirrahim pulang. Dua kali lagi Ar-Rahmanirrahimnya. Kenapa jadi emosi masih aja lagi? Mun sampai paguruan disariki kita, guru sorang disarikinya. Sadang aja lah. Daripada emosinya, iblisnya di dalam hatinya itu. Aku lamun manusianya, aku, insya Allah tak aku, apa aku memusuhi manusia? Manusia ini anak cucu Nabi Adam, cuma hantu lawan iblis, lawan si nafsu nang ada di awak itu, nitu nang aku musuhi. Siapa aja? Urang atasan kah? Apa? Urang bawahan kah? Urang Astambul kah? Kan Astambul urang bawahan kah parak. Nafsunya nitu nah, lawan hantunya, lawan iblisnya nitu. Tapi si ampun diri ini merasa unda jar disariki sidin, unda dibekot sidin. Nah, ngalih, ngalih betul. Ngalih betul. Napa mun kada umpat hadir jua di pangajian, ngalih di urusannya, kada ada nang mangorekakan tahi talinganya. Aku tadi melihat dengan nampak filmnya, bukan film yang di video di TV itu, bukan, filmnya di hati waktu hijrahnya Rasulullah itu. Kaya mapa susahnya Sayyiduna Abu Bakar Siddiq itu aku dilihatakan. Suaranya aku didangarakan. Ontanya Abu Bakar Siddiq itu sambil berjalan mengulilingi dengan Rasulullah nang di atas ontanya. Kuliling terus. Artinya, di mana penjuru-penjuru nang akan datang serangan musuh, Abu Bakar badahulu meninggal. Lamun di kanan menjaga, datang di kiri, macam apa? Di kiri datang, sorong di kanan, macam apa? Di depan sorong, datang di belakang. Jadi ngelilingi. Onta tu ngelilingi. Jalan hutan lagi. Kalau jalan raya. Berapa Rasulullah bisi mintuha berapa? Sembilan. Cuma satu mintuha nang memperhatikan. Lawan minantu. Nasib Rasulullah beda. Nasib Sayyidul Kainat, jadak sallallahu alaihi wasallam. Sembilan punya mertua yang berpikir untuk membantu cuma siji. Ini Rasulullah udah. Yang lainnya lulu gua-gua. Ini gawat, ini gawat. Jadi waktu melihat itu kada kawa guring tu pang. Kada lamun mahayal, kada, memang dibukakan anunya tu, sejarahnya itu. Kalau membaca kitabnya kan kitab, ya kalau bayangannya itu nampak kelihatan kejadian itu. Keliling terus. Keliling. Lalu aku pulang dipadahakan rahasianya onta itu. Onta itu hakikatnya adalah anak cucu Rasulullah. Jadi seluruh anak cucu Rasulullah, ontanya Rasulullah. Yang menunggang mereka itu Rasulullah. Ke mana Rasulullah menunggang, ke situ mereka. Jadi kalau ikam tahantam ontanya, awas. Nang menunggang ini akan bertindak. Kalau anak cucu Rasulullah dibilang orang gila, masih untung, lumayan. Karena orang gila itu manusia. Ini onta, binatang. Tapi yang menunggangnya ini yang hebat. Mudah-mudahan jadi onta yang maasi, onta nang manurut lawan nang manunggang. Jangan menyusahkan lawan nang manunggang. Allahumma allim jahilahum, katanya Rasulullah. Ya Allah, pian aja nang malajariakan juriat ulun nang jahil. Ya. Maka doa Rasulullah kabul. Sabungul-bungulnya juriat Nabi kam ada aja ilmunya, bujuran tah? Matinya majzub-majzub tah ya. Majzub-majzub tah ya. Kada salik artinya tah. Allahumma allim jahilahum tadi pang. Sudahnya rezeki, Allahumma ja'al quta ali Muhammadin kafafa. Ya Allah, ongkosnya umat Muhammad, apa, juriatnya Muhammad ini bariakan kafafa, puas. Puas. Di rumah aja duduk, banyak aja duit datangan, kawa aja basadakah di rumah aja. Kada nang basarang babuka-buka. Rene, reno, sadeno. Kada tabawa pang tadi belangkonnya. Ini komplit pakaian itu ada kerajaan Solok. Ada. Lamun aku turun kada balangkon, jangan ada nang mandam lah, mau tetawaan berataan. Nah, pun Syarif Hidayatullah Cirebon. Kena ada sewaktu-waktu kena pakaian Jawa. Kerisnya di sini nah. Wow, Nogo Sosro. Ini kerisnya di hadapan. Nah, jadi kalau hukum Tuhan itu sudah kita ridho aja, ya kan? Nyawa tugas onta bapander, ya bapander ya onta, ya kan? Maka onta ini munnya ada nang manyanyiakan ikam, ya Allah, ngaran sigar tu pang sampai maghrib tu kisah. Nah, kada tahu diuyuh. Nya ada nang anuakan, ada nang manyanyiakan. Apalagi lamunnya pas bujur, nang manunggang nih pas bujur, nah, ya kalo, nah, uma ai. Ingat aja lawan nang manunggang, pas sudah hilang lapar, hilang uyuh, capek. Mak kedodon. Bahasa Bugis, mak dodon. Artinya uyuh. Mak dodon. Mak dodon. Munnya ingat lawan manunggang tadi. Ditunggang urang sumbayang, nah jadi sumbayang. Ngikut aja tu lawan nang nunggang, biar nunggang kemari, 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 kemari. Hari Jumat dibawa nang kita ke sinian, ayo, kita ke sini, ayo. Ikut aja udah, biar aja orang madahakan, ah, sidin jangan sembahyang Jumat, biar. Emangnya orang mati bisa sembahyang? Terserah nang manunggang aja. Habis ya, terserah. Masalah sembahyang Jumat itu, kitab jangan lima enam bigi aja, cukupakan kitabnya. Napa hukumnya, fardu napa sembahyang Jumat tu, sampai habis kitabnya nang sahih. Jangan kada sahihnya. Model Guru Bangil ta, kada tabisi nang daif, kitab sahih terus. Ujar Guru Saman lawan arwah Pa Anang Sa'lani, lamun kada Muhammad baucap habis ditunda, nyawa jangan ampih ngaji. Ujar Guru Saman, kacawali nang di Kampung Melayu tu pada habis sudah ditunda, hanyar ampih ngaji nyawa. Ujar Anang Sa'lani pulang, kacawali Saman bapadah habis ditunda, hanyar ampih ngaji. Gampang. Umur 7 tahun mangaji. Madrasah. Ya nang aku tu kalah banar, bahitung kada bisa, baca huruf Belanda kada bisa, ujar arwah ayah, amun sudah huruf Belanda tanyawa balajar, sampai ka agamanya umpat kena cagar coba ja. Itu nang takutan mana iya kada tahu di huruf Latin tu, kada bisa membaca, kada nulis kada bisa, tapi tekenan ja julak nyawa ni alah pada bupati. Belajar meneken dan Guru Haji Sarwani Kastan ta. Itu belajar meneken itu aku tu nah, tekenan betul lagi. Kalah bupati tadi pang. 7 tahun sekolah di kampung, 2 tahun berapa? 9. Masuk di Darussalam, berhubung satu sanawi itu balum hafal Alfiyah, ujar Guru Saman, kada usah umpat naik kelas 2 nyawa, maulang lagi setahun. Ini ya, Baguru Saman tadi kan tahu aja kalau mesin bepender mata sini halus aja tapi terbalik. Ya kalau celeng itu tajam banar, bah. Maka lawan ilat-ilat, bah, tangan-tangan, bah. Oh, Saman tadi pang, ujar Guru Saman Jalil. Sengap ja. Ujar Guru Saman. Sengap. Tuh, betate sudah. Aku tuh mau melihat, lah, bulik, anu, hari Ahad kah? Hari Ahad kah pembacaan hari Ahad, lah. Ya Allah. Kambang lah di atas kubur. Pabila malam Ahad, iya sudah kambang iwak. Hari Sabtu pulang, si galuh, si galuh nini. Nang kada payu bajual kambang, duh, diandak nasi itu di malam bawa bulik. Bujur jua, ya lah. Allahumma salli ala sahibir rida. Nah, mati urang ni bakambang, sorang nusia bakumbang. Urang bakubah, sorang nusia bakumbah. Urang bakaramat, sorang nusia bakarmi. Urang matinya sujud, sorang nusia mati rahatan nang bahajuk. Rahatan nang mati, napa riwayatnya? Wa mata bahajukan. Nah, itu. Artinya jadi hal, jadi hal. Hala kaunihi. Oleh sebab itu, jangan tapi rancak, jangan tapi. Ya, seminggu tuh delapan kali cukup aja. Tapi kita berdoa sudah dari langsung Habib Umar Al-Attasnya mengatakan, "Allahumma tawaffana fi ibadatika wa jihadin fi sabilika." Nah, ini pokolahan doa itu daripada onta jua. Onta Rasulullah jua. Di mana-mana onta Rasulullah banyak. Jangan pandang ontanya, nang menunggangnya, lihati. Nah, jadi kena lamun masuk ke ini, nah, kena hukum-hukum ini jangan sangkal lah. Sebab ini nang syara'a itu Allah. Lalu li ibadi, lam lin naf'i lil maslahati. Ya, kalau mengaji fikih mesti kayak itu sih, Bang, sudah. Kada kawa saban bigian tu, Bang, sudah. Ada tasawuf, kada menut baca. Nah, kali kesannya begini-gini. Itu, anu. Tapi memang sudah, memang itu picis, memang picis. Li ibadihi, maslahat bagi seluruh hambanya. Siapa aja nang melaksanakan hukum Allah, orang itu maslahat. Nah, sebaliknya apabila hukum Allah kada dilaksanakan, mudarat nang dapat. Jadi, apakah kita ini ingin rumah tangga kita maslahat atau rumah tangga kita mudarat? Terserah kita. Kalau ingin maslahat, laksanakan sarumahan hukum Allah. Suami melaksanakan hukum Allah, istri melaksanakan hukum Allah, ayah melaksanakan hukum Allah, anak melaksanakan hukum Allah. Wanyi melaksanakan hukum Allah, madu melaksanakan hukum Allah. Nah, artinya wanyi lakinya, madu tu bininya. Kita kena bemadu nah. Laksanakan hukum Allah sama-sama. Jangan bahahirian, jangan bararangutan. Ya kalo? Nah, jangan mahaur. Ini rahatan urang, rahatan aasikannya dikatoknya. Astaga. Sama-sama melaksanakan hukum Allah. Tahu banar musim hujan nih, tengah malam pulang. Reng, telepon bebunyi, arah nang sikung nang menelpon. Mau, urang nang rahatan pas parahatannya. Subhanallah. Ulun kada tahu jar, bujur ai, nyalain tempe. Masing-masing melaksanakan hukum Allah. Nini melaksanakan kewajiban, nini melaksanakan kewajiban, apalagi hukum Allah. Kada lihat ya rumah tangga itu sakinah jar urang wahini. Bah, mendengar sakinah, saki itu gin nyaman banar. Nah, pulang baputing. Napa? Bahasa Arab tuh, bahasa kitanya kan artinya tentram, gitu kan. Nah, hukum Allah apabila melaksanakan. Tapi lamun kada melaksanakan hukum Allah, iya mudah. Nang laki handak sembahyang subuh, jar nang laki, "Aku handak sembahyang subuh dulu, imbah tuntung kena aja pulang nyambung." Jar nang bini, "Kena aja, anu banar lagi, aku handak banar sudah, nah, handak banar." Ayu aja. Nah, batuntung guring badadua. Sampai pukul 10 hanyar sembahyang, ngaran urang alim sembahyang fikih. Baca kunutnya kada baangkat tangan, jadi sangkan urang sembahyang duha padahal subuh. Menyamarakan. Bakalah aja sudah. Sudah urang mendengar as-salatu khairun minan naum. As-salatu khairun minan naum. Itu lagu Makkah bahari itu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Suaranya itu, ya Allah. Mic-nya kalau ada nang ngerongot-ngerongot kadada. Malu jua masjid lamun mic-nya ngerongot, ngerongot. Ada urang nang main nang string bass nitu, nang bedangdut nitu, mic-nya harat-harat. Kenapa jadi syiar Islam ini mic-nya aja kada bagus? Hanya li ibadihi, manfaat, maslahat bagi seluruh hambanya. Lihat aja ikam kalau urang melaksanakan hukum Allah, dasar nyaman hidupnya. Nang mana kada melaksanakan hukum Allah, dasar iya banar cacing disanga. Nah, nyaman masalah. Napa lamun melanggar hukum Allah? Hukum jahiliyah dipakai, afahukmal jahiliyati yabghun. Fal idhafah bayaniyah, ya kan? Idhafah bayaniyah. Au bima'na lam. Ya kan? Nang li ibadihi nitu ada kalo? Ya kalo? Nah, itu. Minal ahkam bayaniyah kan? Wa huwa aula jar sidin nitu. Nang bima'na lam nah. Nah, bima'na lam. Habis sudah lah. Wa aula idzil Islam huwal inqiyad. Karena Islam itu kalau bahasa lugatnya al-inqiyad, tunduk. Wal istislam, menyerah sepenuhnya. Itu artinya, arti Islam itu bahasa lugatnya. Wa tu'arrafu syari'atu aidan. Diartikan syariat itu seperti yang tadi. Kalau nang tadi kan ma syara'ahullah li ibadihi minal ahkam. Ada lagi nang kedua definisinya, ta'rifnya, bi annaha syariat wad'un ilahiyun, itu sudah aturan langsung dari Tuhan, saiqun lidzawil uquli, yang membawa, menghalau bagi orang yang berakal. Mun urang gila kada. Bikhtiyarihim, sesuai dengan pilihan mereka dengan akal tadi. Al-mahmudi, yang dipuji. Ya kan? Nya apabila urang berakal mesti memilih nang bagus. Lalu inya itu terpuji. Nah, inya membawa Islam ini nah, syariat ini nah, membawa bagi urang-urang rombongannya menuju ke mana? Ila ma yuslihu ma'asyahum wa ma'adahum. Nah, itu. Sampai kepada sesuatu yang menjadi kemaslahatan selama mereka itu di dunia dan seterusnya. Nah, itu. Jadi kalau sudah syariat Islam, hukum Islam kita laksanakan, maka kita hidup di dunia maslahat, dan di kubur maslahat, dan di seterusnya maslahat terus. Artinya kada mudarat, kada. Habis sudah. Ini kita belajar mulai balig. Bini-bini laki-laki mulai balig. Ya nang jar kita, zaman anak nitu limbahnya balig dilajari nang iman di dada sama lacung. Malihat susta gin si Epi. Nah, dilajari nitu anak. Yuk. Maka sudah mambalik anak ini, kalinya balik lagi mambalik. Macam apa hidupnya nitu? Kada bakal maslahat. Matinya kada maslahat. Selain daripada belajar syariat Islam tadi, hukum, wa ta'allumu ma'rifati jami'i ahkami sahihil muamalah. Wajib pula belajar akan seluruh bagaimana hukum Tuhan di bidang muamalah jual beli yang soh. Ada aturannya. Ini soh dijual, ini kada soh dijual. Ya lah. Tahi sapi dialih ngarannya, apa kabarnya? Najis kada? Boleh kah diperjualbelikan? Kada boleh. Hah? Nah. Wah, ini payu banar urang wahini napa katuju banar begambus. Lalu ya kita beulah gambus bejual, boleh kah? Ini harus tahu nih, jangan asal payu aja. Ini urang katuju banar pakaian nang potongan midi, mini, you can see. Lalu kita memesan nang you can see mini midi jua. Supaya laku, supaya dapat duit sugih, kawa tulak haji saban hari. Hasil daripada jajualan nang tadi. Jadi urang-urang si iblis, si setan, si nafsu ini kada pernah mengantuk. Artinya kada pernah stop. Inya ini bamusawarah terus, sidang terus bagaimana caranya kita merusak umat Islam ini. Dengan jalan, artinya paragaan-paragaan, pakaian-pakaian nang susu sebelah tabuka. Ha, nang di sini pulang batang tabuka. Di sini pulang, nang pusatnya pulang kalihatan. Nah, jalannya aja belajar bertahun-tahun dulu anak dari para. Maaf, Ridwan, sedikit. Umpatan jua. Ya Allah. Kuku bapapanjangan pulang. Nah, lagi. Bah, asa takutan melihat. Handak mancapicikiakan takutan kalu pina kana nininya. Baguraian si Anang, Anggah. Anggah nito. Kotek pulang. Iya jua. Kotek. Baudu, uma, nah, ya banar udu Nabi. Tapi kotek kada dibuangi, sah lah udunya. Baistinja pulang, mandi wajib pulang, bah, kata lagi pas mandi sembilan, banyunya banyu kapur. Dicium bau kapur, dirasai rasa kapur, mutlak jua kan itu banyunya. Mutaghayyir, kataghayyuran katsiran. Biasa yamna'u ismal ma' ala itlaq ismil ma' ala. Macam apa nih, inya kada bapikir. Dibunguli urang kawa, urang bungul, urang mudah banar bunguli. Jadi sudah tuhuk kita ini memikirakan, mendangar, melihat. Hah? Bakawan sudah nih syariat hancur, masa kali sudah nih. Hancur sudah. Lantaran kada tahu macam apa. Wal munakahah, batatungkihan. Bakakawinan, belajar jua dulu, iya kalo? Hah? Nah, itu. Walinya siapa? Nah, abahnya, kadada abahnya siapa? Kai kalo? Kadada kai dangsanak. Nah, itu. Nah, sanak nang tuha kada anum barang aja. Nah, nang saibu sabapa. Itu tuh walinya tuh. Mbah itu pulang basaksi, ya kalo, dua ikung saksinya, nah, adil, ya kalo. Nah, itu. Bajujuran pulang, jujurannya nang baharga jua tah. Mungkin jujurannya sebelah kalum, ya Allah. Sebelah kalum. Apalagi tuh di hotel. Eh, sayang. Nah. Halo, darling. Itu bahasa Inggris, bahasa kitanya, eh, sayangku, kekasihku. Ana uhibbak. I love you. I love you. Mau kah nyawa kawin lawan unda, bahasa Banjar. Oke. RCTI. Berapa jujurannya terserah. Tapi selama di hotel aja kita lah. Banyak ampihan kita di hotel, ampihan kawin aja. Kawin kontrak. Ya, ngarannya kawin mut'ah. Ada bukunya. Lantaran ada bukunya, ujar anak muda-mudi, daripada kita macam-macam, ada kita makai buku ini, biar kaurnya kalau amun ada handak, kenapa kabarnya? Lalu rusak hotel. Nah, napa ada si jago merah? Lalu dikirimnya ke apian. Napa di dalamnya ini rusak? Pernikahan yang kada sah itu ada. Wal jinayah. Soal napa pulang? Apa? Jinayah ya kita menyakit-nyakiti orang, seperti membunuh orang, melukai orang. Ada hukum-hukumnya itu. Wa ma yata'allaqu bi kullin, dan apapun nang berhubungan dengan tiap-tiap pekerjaan manusia. Wa fasidiha, sahihi wa fasidi. Situ atapnya. Napa nang kada boleh dijual, napa jual beli nang kada sah, ya itu. Wa innama wajaba 'alal kaffah dzalika ainan aw kifayah li ta'rifi ma'rifati halali as-syar'i wajib wal mandub wal makruh wal aula wal harami. Wajib atas seluruhnya itu ada nang fardu ain, ada nang fardu kifayah untuk mengetahui nang halal. Nang halal itu ada wajib, ada sunat, ada harus, ada makruh, ada khilaful aula. Itu semuanya halal. Makruh itu termasuk halal, khilaful aula termasuk halal aja. Wal harami, nang haram itu harus tahu. Jadi ada nang wajib, ada nang sunat, ada harus, ada makruh, ada khilaful aula, ada haram. Ini pekerjaan-pekerjaan yang ada di dunia ini kada terluar dan kada bisa keluar daripada nang ini. Kita harus tahu. Hatta yab'adal halala wa yajtanibal harama, supaya ia bisa menjauhkan diri daripada nang haram dan mengerjakan nang halal aja. Oleh sebab itu, keringkasan fikih ini yaitu mengetahui halal haram, sah batal. Itulah. Sah batal, halal haram, urusannya fikih. Wa fi nuskhatin minal haram, ay liyatamayyazal halalut thayyibu minal haramil khabisi. Wa ja'ala, dan menjadikan ia, ia Allah, ma'ala ay aqibata man alima dzalika wa amila bihi, al-khuluda fi daris salam ala asarri halin wa ahnahu min ghairi kadarin yusibu fi qabrihi wa ma ba'dahu. Allah berjanji dan kada menyalahi janjinya. Menjadikan akan akibat orang yang tahu hukumnya serta mengamalkan dengan hukumnya tadi, berjanji Tuhan akan menyiapakan satu rumah dalam surga, kekal abadi dalam keadaan asarri halin, paling senang daripada keadaan, wa ahna, paling lapang. Min ghairi kadarin, daripada ketiadaan kesulitan, yusibuhu, yang mengenai dia, baik fi qabrihi, seumuran di kubur, walaupun wa ma ba'dahu, seterusnya. Kalau urang tatap bajalan di syariat Islam, di hukum Islam, pokoknya urang itu mulai di dunia sampai di kubur, seterusnya sampai di surga, janji Tuhan kada sing sakitan, nyaman terus-terusan. Katuju kada? Nah, urusannya fikih nih. 10 tahun Rasulullah menjadi guru fikih. Jadi guru tasawuf tauhid 13 tahun. Kita balajar aja tauhid lawan fikih, lawan tasawuf kada sampai 23 tahun. Merasa cukup sudah. Banyak terbuang waktu. Fa inna islamahu, apa sah? Wa bihilafi man lam ya'lam dzalika li tarkihil wajiba au alimahu wa lam ya'mal bihi, fa inna islamahu wa in kana mutakaffilan lahu bil khulud aidan fi daris salam wal jannah, illa annahu qad yakun ba'da mazidi adzabin wa mu'akhadzatin. Bersalahan orang yang tidak tahu hukum Allah karena meninggalkan nang wajib, atau tahu jua tapi kada memakai, maka Islamnya, walaupun Islamnya itu masih ada membawainya di dalam surga, tetapi melewat lebih dahulu siksaan yang luar biasa dari Allah di neraka. Wa ja'ala masira ay ruju'a aw qarara man khalafahu asau daral intiqam wa hiya naru daiman in kanat mukhalafatun bil kufri. Dan Allah menjadikan akan tempat kembali dan ketetapan orang yang menyalahi hukumnya dan kada menurutnya akan rumah yang penuh dengan siksaan, yaitu neraka, kekal di dalamnya, lamun kesalahannya itu adalah membawa kepada kekufuran. Wa illa fama makna kaunihi masirahu annahu, famakna kauniha masirahu annahu yastahiqqu dzalika illam yu'fa anhu. Lamun urang nitu mangarjaakan dosa tapi bukan kafir, maka urang nitu terserah Tuhan. Apabila dimaafkan, ya langsung masuk surga. Apabila kada dimaafakan, melewat neraka dulu. Wa asyhadu anna ay a'lamu wa ubayyinu an la ilaha illa ma'budu bihaqqin fil wujud illa Allah wahdahu la syarikalah fi dzatihi wala fi wasfin min sifatihi. Aku mengetahui dan aku menjelaskan bahwa tidak ada yang disembah sebenarnya di dalam alam ini kecuali Allah sendirian, tidak ada sekutu bagi zatnya dan pada sifat-sifatnya. Al-mannu ayil mutafaddilu ala ibadil mu'minin minal manni, yang memberikan anugerah atas semua hamba-hamba yang beriman. Nah, itu. Jadi urang nang baiman dapat anugerah. Nah, apa aja anugerahnya? Iman tu pang. Itu nang nyata sudah. Itu man tadi minal manni, ya kan, daripada nikmat. Wal minnatu, apa arti minnah? Yaitu an-nikmatus tsaqilatu, nikmat yang besar, kenyamanan yang besar. Wala yuhmadu illa bihaqqihi ta'ala. Ya kan? Dan itu tidak menjadi pujian kecuali pada hak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Li'annahu al-mutafaddil bima yamliku haqiqatan. Karena nang dibariakan itu miliknya jua. Adapun wa ghairuhu, urang nang lain dari Allah, la milka lahu ma'ahu, kada bisi milik. Falam yunasibuhul mannu bihi, ya kan? Jadi kada patut kita itu manguya-nguya barian kita kepada urang, karena nang kita bariakan tu bukan kita, gin Tuhan jua. Ya kan? Ya, nang kada boleh baucap tu, bah, ya kada unda nang mamodali, jar nyawa kada kawa hidup. Oh. Nah, itu urang tu bungul dah. Modal tu datang dari mana? Dari Allah. Di sini kita ngalih banar kan. Matinya tasawuf tu maatur, kalau urang kada alim mamodali kita, jangan mau. Kenapa? Supan kita kena dikuya-kuyanya, tu unda modali, tu unda modali, tu unda modali. Supan kita. Inya pahalanya habis, kita supan. Tapi kalau urang alim nang mamodali, inya kada manguya ka lain-lain, inya tahu habis pahalanya. Kita kada supan jua. Mun takana urang alim nang sugih jua. Mun takana nang ihnil jua. Napa nang dimodalakan sini pada bulu katiak unda, jadi jimat.